Мен Сейд Махамбет Жайдар Әбіләсен қызы. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Қожакент ауылындағы номері 184-ші негізгі орта мектебінің 7-ші сыныбының үздік оқушысымын. Ата-анам өмірдегі ең қымбат адамдарым. Бала ата-ананың перзенті. Менің отбасымда 4 қыз, 1 ұл бар. Мен сіздерге отбасы мүшелерінің сенбі, жексенбі күніндегі атқарылатын күн тәртібін ұсынамын. Ата-анамыз ұлттық құндылықтарды ойымызға сіңірумен келеді. Қыз балаға тән үй жинау, дәмді аз дайындау, қазақтың сүт, ұн, дәннен жасалатын ұлттық тағамдарын, яғни ірімшік, май, жент, бауырсақ, табанан, майсөк жасауды үйретті. Мен бақытты мемлекетіміздің бақытты отбасы мүшесімін. Бақыт отбасынан басталады атты республикалық бейне интернат жобасына дайындаған бейне ролигін тамашаланды. Өз үйім ошағым менің.